He has died. The stress, the name calling you people have called him has killed him. Now they have handled Suleiman. All the whole women say they know him, castigating him. Every woman, I sleep with am, I sleep with am. Na only him sleep, even though it's truth. Na only him sleep with you. Are you not sleeping with men? Why must he be calling him? Is it not a human being? Alright guys, so now welcome back to this YouTube channel. Quickly, this video na all about three top Daddy GOs for inside Nigeria. If una look my screen very well, una go see late Prophet TB Joshua, Apostle Johnson Suleman, and Ritabbi. Meanwhile, according to Ritabbi for inside this video, he come let Nigerians know say why e be say na so so Apostle Johnson Suleman women, girls, dey always dey accuse of kerewa. When I mean kerewa, dem dey always dey accuse Apostle Johnson Suleman of, you understand, fiokodi. Una know wetin fiokodi mean, man and woman, you understand, na for upper room. Meanwhile, he come let us know say how e say na him, he for dey give all those girls and all those women woto woto. He for dey let dem dey know say since una dey accuse am all the time say him dey sleep with una, him go still dey let dem dey know say yes, as the way him take enjoy am, na so una still take enjoy am. You understand? No be only men of God una go dey lie to dey accuse. He come let us know say for wetin, enough is enough. Whether Apostle Johnson Suleman no be human being, say they need to stop all these things wey dem dey do. Say dem no go fit try this kind thing to am. My people, no be small saga for inside social media, nothing wey we no go wake up see for inside social media. Meanwhile, on the other side of late Prophet TB Joshua, he come let Nigerians know say when late Prophet TB Joshua dey alive, na so Nigerians take dey accuse am, take dey give am woto woto. Because we all see the time wey be like say late Prophet TB Joshua dey alive, the way take dey heal different different sickness wey be like say, man, if dem even carry am go hospital, doctor no go even fit see where the sickness for come. E no go even know wetin the sickness be. Why if dem carry am go give late Prophet TB Joshua, e go pray for these people, these people go receive healings, deliverance. Well, my people, make e no be like say me, Urom Pikin, I too talk or I too waste una time. I go leave una jejeje, make una watch this full video. Meanwhile, as I first tell una, wan watch am, abeg, make una try me share am out to all una social media platform. And make una no fail to follow my Facebook page, Urom Pikin Blog. Also drop una comment for the comment section. So guys, I go leave una right now. While I go see una for the ending of this video. Look at TB Joshua today. There are many sicknesses that honestly, it is only his anointing that can cure that sicknesses. Yes, God told me that. Now they have killed him. Many Nigerians now are dying with that kind of illness. Now they are remembering him. If you really love truth, you will love me crazily. But if you're the type that love wayo, you know, if you see me every day, your mind go dey pain you. My friend, go to that fake place. The truth must be told. Yes, sir. Never you kill the prophet God has sent to you. Look at TB Joshua today. There are many sicknesses that honestly, it is only his anointing that can cure that sicknesses. Yes, God told me that. Now they have killed him. Many Nigerians now are dying with that kind of illness. Now they are remembering him. What you are after is to look unto men of God, castigating men of God. Look at men of God. Bless God for them, because if God did not send them, we will not even hear a word of motivation from them. Original. Believe me, sir. He's not my mentor, he's not anything to me, but I'll tell the truth. If you don't like him, there are people that God could have preserved through him. Now he has died. The stress, the name calling you people have called him has killed him. Now he's dead. Many sicknesses are there. Now they have handled Suleiman. All the whole women say they know him, castigating him. Every woman, I sleep with am, I sleep with am. Na only him sleep, even though it's truth. Na only him sleep with you. Are you not sleeping with men? Why must he be calling him? Is it not a human being? I wish they get somebody like me. Me? If by mistake me and you sleep, you dey for trouble. I go preach, I go say, men and brethren, see this lady, me and her sleep. You see her? Even as I sleep, her man, no, she no sweet. Her body na smell, smell. Me, my mouth na pass your mouth. Please understand these things. What kill people is truth. Ritabbi, I will speak truth. I only fear God. I don't fear man. I'm not a man of God. Somebody will say, "I have what to take." That's why I say, "I dey eat my money, I no go give you." If e pain you, talk. In the name of Jesus the Christ, I receive. I see God lifting you from glory to glory. I see God changing your destiny. I see God promoting you this way. Take your seat, my children. Stop killing the prophet God has given to you. Stop killing them. Those of them, they don't get heart. No a person like Ritabbi. Give me one, I give you 100. Physically strong, physically he can fight, spiritually he's strong. Anyhow you can, my mind, no. All my suit now, one, you get the way I go do now, this thing go tear. Honestly, you get the way I go do now. No, all my body, look at it. Why are you allowing people to kill your joy? Don't you know the mouth is made to talk? True, sir. You are selling market, they will say, "Addison," my friend. When I was in business, go and ask, "Ego, is it true?" They talk say, "Hey, we don't know what they use in business. You go bring a fish, go comot." I come go carry chalk, put for my eye here, put here, put my body here, come comot. They do like this. I beg, now you dey, my friend. People like Ritabbi, nothing moves him. Even devil now has known. You know, when I was saying it, people thought I was joking. But now, it is clear for people. I was with my daughter Mundi on Friday. She said, "My father, I respect you." She said, "Whenever you are talking, I will say, 'Why is daddy saying this thing? It concern anybody?'" She now said, "Now I understand what daddy is saying. Before you think to gossip, he has gossiped." Yes, sir. In the name of Jesus the Christ, I receive. I see God changing your career. Amen. Anyone that have gossiped about you, your good testimony will manifest. Amen. In the name of Jesus. Amen. So guys, I also wanna watch the full video. Una see am say, man, this social media, nothing wey we no go waka jam. As in, nothing wey we no go wake up see for inside this social media. Every day, we go dey move from one saga to another. You understand? According to Ritabbi for inside this video, the founder of God of Now Now, he say, why be say na so so Apostle Johnson Suleman dem dey always dey accuse of this, of that, of this. Well, for my own little contribution for inside this video, if na me be Apostle Johnson Suleman, me, I no go too dey reply all those people. I no go even dey answer them because e no serve. As far say me, wey una dey accuse of doing all those things, say yes, I really know fully say I no do am. And wait, only wetin I go do, I go go down on my knees secretly, go pray to Baba God wey dey for heaven. If na Baba God really send me Rome pikin come do e work, you dey accuse me of wetin I no know one, no two. E dey very, very simple. Na to go inside secret place, one room, no be go meet native doctor o, or go dey swear Ogun, dey swear Ayelala, or go dey swear Amadioha. No, all those things no serve. Go down on your knees, pray to the Almighty God wey be like say e call you come do e work. Pray to am say, see who dey accuse you of wetin you no know of. Pray. E no get how God no go take answer that kind prayer. You understand? Well, my people, na my little contribution na I carry come, come say contribution. You understand me? I no be Mr. Perfect. Where I no reach, na I still talk reach so. Well, guys, I go leave una right now. Meanwhile, as I first tell una, in case today na the first time wey you dey post dey pass this YouTube channel, if you never subscribe, by contributing, sharing out my video, wetin you dey wait for? Share my video, follow us for all our social media platform, YouTube, Facebook, Instagram, Uromi Pikin Blog. So guys, I go leave una right now. Wey I go see una for the next update coming up soon. Respect, one love, guys. Nigeria is a scam. Hey, nobody believe God, oh. Everybody na the same.